Вітаю, шановне господарство, на кухні Приворончого центру «Весна». І сьогодні ми зібралися з колегами, щоб розмовляти про декрет номер 3 об соціальних утриманцях. І сьогодні до кухні завітали старшиня Білорусько-Хельсінського комітету Олег Гулах, юрист Приворончого центру Павел Сапелко, юрист Приворончого центру «Весна». І не будемо довго тягувати, так скажем, увагу, і одразу приступимо до обмеркування. 2 красовика вступив уже в силу, був прийнятий декрет номер 3, який має таку вельми таку цікаву назву з совєтських часів – попередження соціального утриманства. І я одразу задам питання відносно конституційності цього документа, оскільки під час дискусії по його прийнятті ми вельми шмат чули про те, що ён нібито ґрунтується на артикулі 56 Конституції Республіки Білорусь, яка говорить, що громадяни повинні удзельнічаць у фінансуванні державних видатків шляхом уплати податків, пошлінаў і збору. Олег, от як ви лічыце, гэта сапраўды так? Тобто ми ось всі громадяни абавязаны уплачваць податки і таким чином удзельнічаць у фінансуванні державних видатків? Ну, тут я б, на мою думку, важна падзяляць абавязак уплачваць падаткі і ад абавязка усім выплачваць дзяржаве нейкія грошы. Бо калі ёсць за што плаціць падатак, яго трэба заплаціць, а вот абавязка утрымліваць дзяржаву, выплачваць дзяржаўныя нейкія зборы, просто таму, што ты на гэтай тэрыторыі нават. Вот гэтага абавязку дакладна ў Канстытуцыі няма. Зараз мы бачым такое, ну, подмену понятия, коли министр працы. Министр працы, так. И социальной защиты. Социальной защиты, да, обороны. Вот это самое оборонное есть. Да. Кажа, то, чего у Конституции нема. Вот появляется в ее комментариях, уже появляется кожный обязанный выплачивать эти сборы. Такая подмена понятия приводит до того, что насамрэч, вот тое, што мы зараз бачым, гэта новы падыход, які грунтуецца на тым, што не дзяржава для людзей, а людзі для дзяржавы. Вот вы ёсць, і таму вы павінны заплаціць, но гэта ў Канстытуцыі няма. Далей можна, канешна, гаварыць, тут шмат такіх, на маю думку, хібаў у гэтым дэкрэце. Таксама ў Канстытуцыі напісана пра грамадзян, каторыя абавязаны плаціць. Да. Гаворка ідзе. А ў дэкрэце ўжо мы бачым і замежныя грамадзяне, і асобы без грамадзянства. Ты вот ёсць на тэрыторыі Беларусі. І таму заплаціў знос. Абавязаны заплаціць, таму што ты да нас трапіў. Гэта вот нейкае сярэднявечча. Просто такім чынам выглядае. Па вялікім рахунку, увесь гэты дэкрэт гэта вот сплошная падмена паняццяў, таму што гаворыцца пра фінансаванне дзяржаўных расходаў, а насамрэч маецца на ўвазе, што ты абавязаны працаваць. Вот важна не тое, колькі ты плаціш, а важна, што ты павінен працаваць. І сама ж назва пра сацыяльнае ждзівенчыства. Вот так само працаваць, таму што прывязка ідзе да канкрэтных перыядаў нейкага, 183 календарных дня. Да, ну, хотя бы полгода ты повинен працаваць. Ты повинен працаваць. Да, но идея говорка у мотивации тлумачится, значит, про необходимость удельничать громадян у финансирования державных расходов, а называется про социальное иждивенчество. Вот это вот сплошная подмена понятия издек над и Конституцией, и правом вовле, бо это не правовые подходы в принципе. Это, в принципе, вся система переворачивается с ног на голову. Ну, вот Олег уже закранул питание примусовой працы, и, саправды, когда поглядеть на декрет, там есть привязка до конкретного некого периода. 183 календарных дня там берется за базу, то есть полгода, когда меньше полгода отпрацевал, то это иншая ситуация. А как это, в принципе, коррелируется с Конституцией той же самой? Потому что влады весь час посылаются на Конституцию, а лишь там есть артикул 41 Конституции. Да, есть, кроме статьи 56, которая так в общих чертах устанавливает право государства взимать налоги при наличии оснований для этого, есть еще статья 41, на которую, наверное, обратит внимание Конституционный суд
рано или поздно, давая оценку этому декрету. И не буду полностью цитировать эти высокопарные, ну такие конституционные понятия, как гражданам гарантируется право на труд как наиболее достойный и прочий там способ самоутверждения. Это здорово. Но есть прямой запрет, который налагается этой статьей. Принудительный труд запрещается, кроме работы или службы, определяемой приговором суда или в соответствии с законом о чрезвычайном и военном положении. И тут я хочу спросить у вас, что у нас сегодня на дворе? Тюрьма или чрезвычайное положение? Или военное. Или военное. Ну, слава богу, ни то, ни другое, ни третье. У меня есть на это ответ. У нас на самом деле стабильное чрезвычайное положение. Потому что если мы посмотрим еще чуть системнее про другие ограничения прав, да, то это уровень чрезвычайного положения, которое никто не вводил, а называется стабильность. Ну это ж не первый шедевр уже в этой сфере. Мы можем сгадать про древопрацовщую промысловость, там так, из этой же сферы. Та же логика. Так. Я ось хотів ще запитатися, ну, Конституція, натурально, ми ведаємо, що говориться артикул 41, а що відносно міжнародних норм права? Наскільки це колірується з міжнародними обов'язательствами Білорусі в галіні права чоловіка? Той підхід, який Павел огучував про примусову працю, він ґрунтується на міжнародних нормах. І пакт соціально-економічних і культурних правах, ААНовський пакт, і конвенції Міжнародної організації праці – грунтуються на тим, що у громадянина є право на працю як на найліпший спосіб достойного розвитку і самореалізації. І є обов'язок вже платити податки, це у тих випадках, коли їх є чого платити. Але праця не може бути примусовою, окрім як по присуду суда і у певних конкретних умовах. У даденном випадку ми от читаючи декрет, просто таке враження, що люди, які його писали, вони просто підганяли його під формулювку цієї конвенції ААНовської, а я її вам зачитаю, МОТовської, так. Значить, докладно це гучить таким чином. Примусова праця означає всяку роботу або службу, требуємо від якого-либо лиця під угрозою якого-либо наказання, для виконання якої це лицо не предложило своїх услуг добровольно. Ну от просто бери цю кальку, накладывай на декрет. Со знаком мінус тільки. Так. От це докладно укладывается у тое, що не повинно бути. Ну це класичний підхід, так сказати. Просто вельми дивно, что люди, которые это писали, не ведают ни конвенции, ни того, что уже по Беларуси есть рекомендации Комитета ААН по экономичных, социальных и культурных правах, который год тому, полтора года тому уже зарабил рекомендации об необходимости отмены тех элементов примусовой працы, которые у нас есть на сегодняшний момент, ну, были до сегодняшнего момента. Это ЛТП, праца да, обов'язаних особ по 18-му декреті, наприклад, подобні прояви. Зараз ми отримуємо просто от, ну, один к одному нове порушення цих обов'язків нашої країни перед міжнародною супольністю. Да, причому я хотів би звернути увагу, що гэтыя грошы, якія збіраюцца збраць з грамадзянаў, абазвалі збором. Так? А калі мы вернемся да падаткового кодэкса, то ён устанавлівае віды падаткаў, збораў, якія могуць быць і рэспубліканскія, і мясцовыя. І мы бачым, што збор, як правіла, ажыццяўляецца за нейкія дзеянні, канкрэтныя... За нейкія паслугі дзяржаўнага органа. Ну, во-первых, іх закрыты перечень. Так, пачнём з збора. Ну, на мою думку, офшорный, самое головное... герповый, консульский, ну там уже... Утилизационный сбор. Не, ну это теоретично можно додать. Нет, для этого нужно внести изменения. Ну так. Это, до речи, еще одно питание, которое важно поднять. И зараз мы до него вернемся. Але ж сама логика уведения этих сборов, это, как выникает из нашего закона, сама логика за державные послуги. За что тут уводится? За якую конкретную послугу уводится гэты обовязок, гэты сбор? Госпошлина за пользование дорогами, которую недавно ввели,
она вводилась за пользование дорогами. Ну, куди пошла, это інша штука. Это называется сбор за проезд автомобильных транспортных средств. Куда-то не туда. Да, но это, но она, хотя называется. Хоча б ми моделей можемо потребувати, можемо поспробувати розібратися, куди це пішло, наскільки держава виконує свої обов'язки і обіцянки. Ось. А у даному випадку ми отримуємо збор просто за те, що ти на цій території знаходишся. Не за те, що держава тобі щось зробила. І при цьому государство ніякого встречного обов'язку, що не встречно тобі... предложить. Это тумачится тем, что держава и так мает шмат обовязку перед навод не конкретной особой, а перед усими в принципе. Предоставляешь шмат послуг. Там не купишь платную медицинскую. Але вызначить, что и откуль, не зрозумело. Я просто жду эту риторику, которая последует. Нам нужно содержать медицину, нужно содержать образование. Только почему-то наверняка забудут, что и медицина, и образование, и прочие вот эти социальные расходы в структуре бюджета составляют какой-то совсем небольшой процент. Тогда как будут эти государственные расходы складываться с содержания армии чиновников, еще каких-то там странных расходов, да. Которые... И я хотел еще вот питание на конт... якою процедурою вводяться гэты абавязкі. З чаго вынікае вот гэта 101-я неабходнасць прымянення гэтых надзвычайных паўнамоцтваў прэзідэнта прымаць тэрміновыя рашэнні такія, тэрміновыя дэкрэты. З чаго вынікае? Мы вайна пачалася, ці крызіс неяк адбыўся, яго ніхто не чакаў. Ці тут раптовно белорусы перестали платить податки? Не, ну, судя по всему, ничего плохого нет, потому что первые деньги надо будет заплатить в следующем ноябре. Да, но чому тады не зрабіць гэта нормальной процедурой, запустить у парламент, праз два чытанні, где люди абмяркуюць усе плюсы-мінусы, хібы розныя побачыць. Відаць, не спадзяваліся на тое, што нават даволі паслухмяны беларускі парламент прыме гэты дэкрэт. Так атрымліваецца. Ну, я слабо себе представляю юриста, который согласует вот такой вот текст. Даже если брать эту технологию принятия. И это здек не так само над системой кіравання и над правом. Навошта вот подменять изнову же право дзейнічаць у надзвычайных сітуацыях. Ну, я такой... тут найперш бачу здзек з грамадзянаў з гэтага дэкрэта, таму што атрымліваецца, што дзяржава зноў вырашае, як жыць канкрэтнаму грамадзяніну. Калі жанчына можа знаходзіцца дома толькі да 7 гадоў, як мы тут чытаем, а калі яна па ўходу з дзіцёнкам да 7 гадоў, а калі яна пасля вырашае і сям'я вырашае, што ёй лепш быць дома і далей якби, займацца там, выхаваннем гэтага дзіцёнка, то яна атрымліваецца ўжо тунеядцам. Альбо калі, напрыклад, я працаваў перед гэтым шмат гадоў і сабраў некі пэўны капітал і потым вырашыў зрабіць перапынак і 3 гады нічога не рабіць і жыць за тыя папярэднія грошы, які сабраў, то я атрымліваецца таксама тунеядзец. Я мушу заплаціць дзяржаве незразумела з чаго, тых 20 базавых, альбо ісці сесці ў турму. Хаця папярэднія я плаціў падаткі і можа больш, чым усе астатнія. Тобто я сам распараджаюся сваім жыццём. У дадзеным выпадку дэкрэт, як у лепшых савецкіх традыцыях, указывает мне, куды мне пайсці, што мне рабіць, дзе моя жонка павінна знаходзіцца, на працы ці дома. Ну і зноў жа мне вот цягне на абагульненні. Ну, відавочна, што гэта падыход, который грунтуецца на такім разуменні, што чалавека можна выхаваць шляхам прымусу. Так, трэба выхоўваць, канешне, папярэджваць сацыяльныя утрыманства, мне нават беларускай мовы не хочацца псаваць гэтымі падыходамі. Канешне, выхоўваць трэба, але ж гэта ж не выхаванне. Хіба чалавека можна павярнуць да працы таким шляхом? Ну это ж смешно. Ну, можно, только для этого надо сначала построить концлагеря. Ну так, выйти из логика ООН, такая. Выйти из мод и после этого делать все, что хочешь. Оживлять свою концепцию. Да. Ну, такие чудаки в истории бывали, да, мы это уже ведаем, какие вырашали, что человеку треба и как его сделать счастливым. И чем это закончилось, мы так само ведаем. Я просто хотел бы додать, что... Як? Яны дрэнна скончылі. Так, яны дрэнна скончылі.
Тому що декрет, знову ж, коли вертатися до його на самих основних хибів, мені здається, що, по-перше, він підгліжує примусову працю в класичному варіанті під погрози покарання. Да? Там є у нас арешт 15 суток. І, до речі, саме цікаве, що коли ти його відбив, то лічиться, що ти вже виконав своє обов'язательство. Вот мені как-то совершенно будет не легче от этого. Неужели государству будет легче от того, что кто-то отбудет просто арест? Я думаю, что им будет легче таким чином притягивать до праці особи, які не можуть заплатити 20 базових відчинень. Ну, каб ніяким чином закрити це питання нарешті, тому що... Є категорії, яких немає грошей. Це ж буде тягнутися для більшості тих людей, які зараз... супраць которых это накіровано, гэта большасць, гэта людзі просто не працавалі, не будуць працаваць, і дэкрэт все одно дзейнічаць не будзе. І просто каб закрыць пытання, іх будуць кожны год садзіць, і таким чином якби закрывать год і открывать наступные обов'язки. Ну, это как бы распаўсюдзілі практику обов'язаних особ на всех громадян Республіки Беларусь. То есть мы теперь все в некотором сенсе обов'язаны особы. Так, можна штамп в пашпорт поставити, як обов'язаним особам, обов'язане лицо. Що ж, сябри, я останнє питання, яке я хочу задати, що з цим всім робити? І що ми, як правоохоронці, мусимо з цим робити? Ну, звісно, перше за все, це літерально через півтора місяця наша країна буде проходити черговий етап універсального періодичного огляду. Така універсальна ановська процедура. І, звісно, ми будемо це питання піднімати там. Ніким чином хотілося б, звісно, поспробувати потлумачити людям, які це роблять, що це не вийшло, що треба шукати вийшло у інших накірунках. Бо саме якби, окрім того, що це порушує права чоловіка, на мою думку, саме шкодне це те, що вони ж лічать, що вони таким чином змагаються з проблемою. Що з кризисом, що вони таким чином нешта можуть вирішити. І от гэта подмена шляхов, яна не тільки порушує права чоловіка, яна небезпечна для країни. Тому що замість того, каб реально займатися вийстем з того тяжкого економічного становища, которое є і буде далі, робити систему більш ефективною, робити витворчість більш ефективним і конкурентоздольним. Ми робимо от некий цирк. Ну, нам пропонують, так сказати, з їх пункту гляження просто відказ на це питання. Да? Навошто реформувати медицинську сферу, пенсійну, законодавство? Ось так просто відказ. Ну, Павел, що можна зробити з цим всім? Ну, спочатку правозащитники повинні дати понятну і тверду оцінку от цьому от, документу. Тому що ніяк ми не повинні уходити в ту сторону, щоб... начать объяснять, как его там обойти меньшей кровью, как там стать ремесленником за одну базовую, монастырь пойти или начать картошку растить на своем участке и брать справку из сельсовета. Нет, мы должны говорить о основной и главной проблеме. Это проблема нарушения прав человека вот этим самым документом. Ну що ж, сябри, на цьому, напевно, ми будемо завершати. І ми, звісно, зі свого боку, білоруські правоохоронці, оцінюємо цей документ виключно як не відповідаючий Конституції нашої країни і міжнародним обов'язательствам гаління прав чоловіка, яких взяла на себе Білорусь. На жаль, у нас введений знову фактично на всю країну інститут примусової праці, який раніше ми означали елементи примусової праці в деяких сферах. Но зато у чиновников зараз появилось великое поле для працы. Вышукувати усіх этих людей, которые ухиляются, садить у дурмова. Хорошо бы их только больше не стало, чтобы не понадобился больше сбор. Чтобы содержание государства не подорожало. Да, но боюсь, что тюрьма может потребиться более. Ну, на этой пессимистичной ноте будем завершать нашу передачу. До новых встреч.